sabla. Kaniting yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Reynaldo Jr. Bukat Ambaan, amanuk nangan San Agustin, Santa Ana, Pampanga, and Miss Annie Louise Sanchez Bognot, amanuk nangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king January 10, 2026, a maganap king Santa Ana Parish, Santa Ana, Pampanga. Mr. Patrick Lumba Ostonial, amanuk nangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Angelica Bacong Bungabong, amanuk nangan Santo Niño, Masantol, Pampanga, a makatakdang kasal king March 7, 2026, a maganap Saint Peter the Apostle Parish, Apalit, Pampanga. Mr. John Mark Yumul Santiago, amanuk nangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Syra May Timbang de Jesus, amanuk nangan Balantakan, Lubao, Pampanga. Makatakdang kasal king February 22, 2026, a maganap king San Guillermo Parish, Lubao, Pampanga. Mr. Error Tobias San Jose, amanuk nangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Paula Bianca de Guzman Francisco, amanuk nangan San Jose del Monte, Bulacan. Makatakdang kasal king January 24, 2026, a maganap king Saint Joseph the Worker Parish, San Jose del Monte, Bulacan. Mr. David Valencia Navarro, amanuk nangan Dolores, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Maria Jennifer David Cabrera, amanuk nangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king February 6, 2026, a maganap king Holy Cross Parish, Clarkfield, Pampanga, Philippines. Mr. Francis Dexter Nunag Pineda, amanuk nangan San Pablo, Santa Ana, Pampanga, at Miss Ann Cristar Miranda Tenoso, manuk nangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king December 25, 2025, maganap king Good Shepherd Parish. Mr. Roland Santos Dimalanta and Miss Mary Flor Seran Orsua, amanuk nangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king January 3, 2025, a maganap keti king Good Shepherd Parish. Nung ninu naman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage a malyaring maging sumbagal karing kakasal da ring mesambit la, sukat la pung ipabalu king kura paroko, king opisina ning parokya. Wala na. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na deng Legion of Mary, Regina Apostolorum Presidium, Divina Pastora, Chamber of Choir, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Aurelio and Rowena Escoto, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Nelson Drug Store, Marie, Julie, and Rose Singyan, Billy, Ruchi, Brian, Boy Singyan, Sweet Avenue Food Services, Lourdes Escoto, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Rick and Lit Laksamana, Ellie and Lady Carlos, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Jess and Agnes Sarmiento, Ronald Levi Clarice Tolentino, Arnold and Jocora Luge, Dunca family, Luge family, Mayor Diman, Councilor Jude Edward, Cap John Edward Datu, Sin and Maun family, Lourdes and Johnny Pamintuan, Jonathan and Angelica David, wedding anniversary, Mr. and Mrs. Ivan Calma, Aster and Remy Dizon, Christopher Velasquez, para king kebaitan nang Abiel Aguas. Malaguang kapaldanan dari Rosie Gopez, Susan Gonzalez, Delphin Velasquez Jr., Pedro Chonco Sr., Oscar Chonco, Arsenio Macapagal Jr., Imelda Sevilla. Para karing kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, para king death anniversary ri Ricardo Castro, Fortunato Castro, Virginia Mendoza, Arturo Manalo, Aguinaldo, Estela, Jose, Rafaela, Jericho, Abigail, Christian, Nathaniel, Senen, Isabela, Policarpio, Virgilio, Rosemary, Regalado, Apolonia, Rowena, Christopher, Jeffrey, Lauren, Remedios, Jesus, Robert, Alan, Patricio, Rina, Armando, Dante, Rosa, Aurora, Edita, Efren, Joey, Justino, Gloria, and Kimber, Gloria Carreon. Mapilan pung paganaka ban maging makabaldugan at solemn ing pamakiagum tamu at pamikasanmetung kaniting kapanyamban. Aktibung makiabe karing dalit ampong pamagkanta at masikan makibat karing pakibatan king misa. Iwasan ing makipagkuwentu o gagawang nanumang makadistract karing sisimba. At papanatilian tamu pu ing solemneng paligid at ambience of prayer. Potang konsekrasyun at neng kapupus ning Kordero, nung e tamu pu magsilbing siklaud, manatili tamu pung makatalakad. At neng makinabang tamu pu, isubu taya pung agad ing konsakradung ostya bayu gumulut king pitudugutan ning ministeryung mamie komunyon. Dakal pung salamat. Atyu da na ngeni king kapitung aldo ning simbang bengi, anting kapagsadyan king Paskung pangabait ning Ginu. Anting balayan a manaya king Ginu, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing kapayapan, ing lugud, at ing kasalpantayanan a ipagkalub na ning Dios Ibpa at ning Ginung Jesucristo, mantabe sana kekayu ngan. At keka antimurin. Kapitung aldo, yapin ing dalit kapurian ning Indung Birhen Maria, a ausan tamung Magnificat. Ing Magnificat, dalit yang kapasalamatan. At iti, mengari na mung pagpasikat ing mangayap a depatan na ning Dios king kayang balen Israel at king bie ning Indung Birhen. Nya ing mag-Magnificat, pasalamat, magpasikat. Ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia, sisian tala ring agawa tang kasalanan. At anyawaran tamu ing lunus at pakalulu ning kekatamung Dios. Nga tamung sumisi. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, inyang ikit meng milugmuk king kamatayan ning tau, birian meng atbusan king panyatang ning Anak mung bugtung. Ding sablang parangal king pamikatawan nang tau, pangaintuliran da naman sanang miyagum king karela mengabus. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Inyang ayawat na ne, tiki na neng sinuba kambe ning metung a torung atlung banwatua. At migdala ya namang metung a efang arina, at metung a balat a mitmung alak. At dela ne keta king templo ning Ginu karin Silo. Kayabe re ping minta karin ing anak a musmus, kinatat de ing toro, at dinaun neng tata na. Kaybat nita, i Ana linapit ne ing anak kang Eli, nganang migsalita, "Mayalang galang na ku mu pu, Ginu. Utang kung lub kekayu, Ginu ku. Aku itang babaing atyu keti banuang metung king arapan yu, at menalangin king Ginu. Oyni ngeni ing anak a inawad ku king pamanalangin kung ita. Ing Ginu pigkalub na kanaku ing inawad ku kaya. Ngeni, aku naman tatagulaling ke king Ginu king kekaban ning bie na. Babie ku neng lubus king Ginu." Karin ne pin likuan ing anak para sumuyu ya king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pusu ku paligayan ne ing Ginu. Idalit taya pu. Ing pusu ku paligayan ne ing Ginu, pitunganan neng dangal ning Dios ining kanawan ku. Mibuklat ya laban karing kasalang ku ining asbuk ku. Pauli ning tulang babie na ning makaligtas a upaya mu. Ing pusu ku paligayan ne ing Ginu. Ing pana na ning masikampung mesintang ne. Dapot ding mangaina, ngeni king sikanan la migani, ding kakabsi makiyupa la para makapangan la. Dapot ding daranup, e na la sukat magobra pa. Ing baug, makatapitu manganak ya. Dapot ing indu ra ring dakal a masalantaya. Ing pusu ku paligayan ne ing Ginu. Ing Ginu magkalub yang kamatayan ampon bie. Ya ing padulung king Sheol. Ya ing pasubling mie. Ing Ginu ya ing makaluka, ya ing papibandi, ya ing makapababa, at ya naman ing makapirangal. Ing pusu ku paligayan ne ing Ginu. Ya ing papibangun king kalulu, ibat king alikabuk o kadurukan na. Ya ing mitatas king lipit, ibat king dinat a katalpakan na. Ba na lang ilukluk siping ding prinsipe, at ba na lang ilukluk ding dangalan. Ing pusu ku paligayan ne ing Ginu. Ngeni pu, misindian ya ing kandila ning Adbyento. Talakad ta pu. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya. Parangalan taya ing mayap a balita. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Maria ngana, pupurian neng e mu nanu ning kaladua ku ing Ginu, at metula ya ing espiritu ku king Dios a Talapagligtas ku. Uling genakan na ing kababan niting alipan na. Uli nita, manibat ngeni, ausan da kung nuan ding sablang dai. Pablasang ing lubus mayupaya, pepalyarian na kanaku ing mikakaragul a bage. Banal ing lagyu na. Ing pakalulu na, mipagkalam karetang ating takut kaya, karing dalan-dalan a dai king sablang panaun. Pepakit na ing upaya ning takde na, simbulat na la ring palalu ketang kapalaluan ning pusu ra. Pepakuldasan na la ring aring masikanan karing trono ra, at ilang tinas na ring mapakumbaba. Kitmuan na lang mangayap a bage ring danupan, at tinabi na lang salanta ring atinan. Sinopan ne ing Israel a alipan na, antimong pamigaganaka king pakalulu na. Antimo ing pengaku na karetang pipumpunan tamu, kang Abraham ampon karing palipi na, angga king alang kapupusan. Menatili ya i Maria kari Isabel anggang 3 bulan, at kaybat na nita, minuli ne king pibale-bale na. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu. Kapitu nang aldo ning kekatamung pamagsimbang bengi. Kapitung aldo, yapin ing dalit kapurian ning Indung Birhen, ing Magnificat o Magnificat. Abe keng tula ring anak king Pasku, yapin ing bayu ing susulud da. At potang bayu ing susulud mu, natural mu itang buri mung pagpasikat ing kekang susulud. Igit king pasalamat ka kareng pengari mu, siyempre itang apagpasikat mu ing susulud mu, bayung imalan, bayung pantalon, bayung sapatos, o nanumang bayu. O yan ing mumuna nang kabaldugan ning Magnificat. Pagpasikat at pasalamat. Pasalamat, gratitude. Ating mikumpari, misagana la king kantu. Ing metung lupa yang malulam ya itsura, maslam ya lupa. Kitna ngana ning kaluguran, "Pare," ngana, "o ba't kaslam mu itsura, o malulam ka lupa?" Ngana ning kumpari, "Kasi pare," ngana, "2 months ago, mete ya i lolo ku." "Ay, pare, condolence." "Ali, ali," ngana. "Mete i lolo ku, pepamana na kung house and lot," ngana. "Ba, kaswelu mu, atin kang house and lot? O ba't malulam ka lupa?" "O kasi last month naman, itang dara ku, mete ya." "Ay, condolence." "Ali, ali. Iting dara ku mete, pepamana na kung kotse," ngana. "Ba, kaswelu mu, atin na kang house and lot, atin ka mang kotse. O ba't malulam ka lupa?" "O kasi ngening bulan a ini, payari ne, ala pang mamamate kareng kaluguran, kareng kamag-anak ku," ngana. Ating metung a talasulat ngana, "Gratitude requires perspective." Gratitude requires perspective. Ing e mu akakit, e mu apagpasalamatan. Ing kekang papansinan, yang kekang apasalamatan. Nya, depende king lalawan mu, ing kekang pasalamatan. Lawen me ita, tinanggap neng house and lot, atin neng kotse, pero ing lalawen na pa, itang ala kaya. Nya nung ing ala keka yang pane mung papansinan, e ka pin talaga makapagpasalamat. Atyu king akakit, ing kekang daralit. Nanu wari ing sangkan ning dalit kapurian ning Indung Birhen? Nanung pupurian na king Dios? Ikit na ing kayapan at ganaka ning kayang panginuan. Muna, ikit na ing kayang pangayalipan. Ngana ning Indung Birhen, "Alipan na ku ning Ginu." But more than that, he saw how good the Lord is king bie na. Meging masala kaya ing kayang kalukan, kababan, at ing degulan na ning Dios. In short, Mama Mary sings her Magnificat not only because of the gift she received. Aliwa mu uling tinanggap yang regalo, nune uli na ning memie king regalo. Ikit na ing kayang pangayalipan at ikit na ing kayang panginuan. Ikit na ing kayang kababan at ikit na ing degulan ning kayang Dios. More than the gift, the giver, o ita ing papansinan na, ita ing pasalamatan. Aliwa ing regalo. Tinanggap na ko pu waring regalong salamat keng regalo nga mu, without recognizing the giver, ali ka. Potang pasalamat ka keng regalo, dakal a dakal, aliwa ing pigkalub, nune ing migkalub. Keni ing pamialiwa na ning sentimental value ampong market value. Kareng pung bibitbitan yu ngeni, kareng bage atin kayu ngeni king bie, nanu la mu retang matas market value? Dakal la rin, siyempre, reng kekong pibandian, reng kekong alahas, apisinup-sinup tala, reng titulu, reng gabun, sisinup tala rin uling matas la market value, maulaga la. Pero atin ka namang sisinup king bie mu, na e no man mu matas market value, pero uling atin lang sentimental value. Itang mamipi mi king seminaryo kanta ngana, continental value. O, sentimental, continental, metung ya ing buri nang sabian. Maulaga ing metung a bage, e uli na ning asangla me o apasali me, nune uli na ning memie kaniti. Nya pin atin yang sentimental value, nanu ing memory a paganakan na niting binie. More than just attitude ing pamagpasalamat. It is more than just attitude. E ya maging parti na ning ugali mu, ning karakter mu, nung e me pinraktis. Alang taung mibabait at tambing mapagpasalamat. Ing pamagpasalamat, e ya balamu mo naturalesa king tau. Kailangan meng i-train. Nya pin pu reng anak, e wari keng kayanakan da, potang dininan talang metung o nanu mang bage, o anong sasabihin mo? Thank you. Tuturu talang pasalamat. Ating metung a psychologist ngana, "An attitude is a way of thinking. Practice is a way of doing things, a way of life." Nya pin ing pamagpasalamat, nung e me pa-practice, e ya maging natural keka. Nya atin taung dinan mu na la, kulang pa. Dininan mu neng libu, ini mo, ngana keka. Ay, bug meng kalbuan. E man mo pasalamat. Dininan mu neng nanu mang bage, e na pa pasalamatan, uling para king isip na, karapatan na ita. Gratitude is a practice. Mangailangan yang anak ya pa, dapat tuturu mu ne, ti-train mu ne, kanyan. It is a sign of noble souls, ngara. The memory of it is stored in the heart, not in the mind. Ating metung a talasulat, pane keng gagamitan ini, nakung kaburi keng quotation a ini. Ngana, "A saint is motivated by gratitude, nothing more, nothing less." Bakit? Ing santo, ing panibatan ning sablang gagawan na kapasalamatan ngan. Bakit? Uling para kaya, e gana-gana grasyang tinggap. Ala kang pangaintuliran. Nya pin ing mag-Magnificat, pasalamat. Kadua, ing mag-Magnificat, magpasikat. Pakananu ing pamagpasikat? Pamangilala king kalam a tinggap. King English, appreciation. Pasalamat, gratitude. Magpasikat, appreciation. Ating atlung mikakaluguran, mipagmaisla. Ngana ning metung, "Pare, alam mo ba yung lolo ko, ang laki ng bahay. Sa sobrang laki ng bahay, pag pumasok siya sa bahay niya ng Lunes, Biyernes na siya makakalabas." Ngana. Ba? Ngana ning kadua, "Ang liit naman ng bahay ng lolo mo, pare. Yung bahay ng lolo ko, sobrang laki. Pag pumasok ka ng Nobyembre, Disyembre na ang labas mo." Ngana. Ba, mas maragul ya, pabulan. Itang metung ngana, "Wala palang kwenta yung mga bahay ng lolo nyo. Yung bahay ng lolo ko, pumasok siya ng 25 years old, 75 na siya nung nakalabas." Ngana. "Wow, ang laki naman ng bahay ng lolo mo. 50 years sa loob. Saan ba yang bahay na yan?" "Sa Muntinlupa." Ngana. Normal ing magpasikat king nanu mang ing atin ka. Normal mu ing pagmaragul mu ing grasyang tinggap mu. Nya e ko pu mapipikun, potang panyabit da la reng tarpaulin da at papakilala da, "Congratulations! Mipasar yang board exam, bar exam." Neng kai pikatulan tala. Neng kai pu alabasan ke, "Congratulations, Engineer so-and-so." Ay, rugo, balamu kapilan taya pakayabe, engineer. Pikatulan, pero that's their way of pamagpasikat king grasyang tinggap. Mipasar ya ken, board exam, bar exam, mekapagpatalakad kang bale, o mekasali kang simple mung gamit. Potang pagmaragul me is a sign of appreciation. Potang pagpasikat ding regalung binye mu karela. Nanu pung feeling? Penandaman yu na ita? Memye ka mung alimbawa, metung a regalo. Neng kai pegmaragul ne ing regalung binye mu kareng aliwa. Siyempre, proud ka, e wari pu. Aku rin, paunakan ku, potang dinan mu la, pagparagul ne keng metung, siyempre, mainggit keng metung, dinan mu nya naman, diyan daragul ing silab, maragul, you feel good kasi proud la keng tinggap da kang titura. Nanung pagpasikat ning Indung Birhen king kayang Magnificat? Ngana ning indu, ing mangaragul a bage a depatan na ning Dios king kayang balen Israel, simbulat no ring mangatas a lub, pepakabsian no ring danupan, tiparan na ing pangaku na. Pamangilala king grasyang tinggap. Atin yang sinabi Mother Teresa, ngana, "There is more hunger for love and appreciation in the world than for bread." There is more hunger. Mas dakal la kanung tau ring danupan king appreciation kesa king tinape. Wa pin naman, teo pu kutnan deng ima. Pilan la kaya kareng ima ing sasabian da ring anak da maralas, "Ma, ay, kanyaman ing nilutu mu. Kanyaman ing pakbet. Tang, kasipag mu, kabanglu ing pinipi mu." Dakal a e mapapansin, dakal a e ma-appreciate. Nya, appreciate mu ing tinggap mu at ing ganaka da ring aliwa, o yan ing panagkatnan ning kapitung aldo. Pagpasikat mu ring pengaring malingap, pagpasikat mu la ring kapatad a maganaka, ding kalugurang tutu, ing pibandian a pipagalan, o ing utang a mekalingwan. Ing Pasku, panahun ne ning pamagpasalamat at pamagpasikat, pamangilala king mangayap a bage gewa ning Ginu king bie tamu. Kalupa na sa ning Indung Birhen Maria, mikapusu tamung daralit kapurian. Agkatan na kata ning Indung Birhen ngeni, tara, mag-Magnificat, pasalamat, magpasikat. Amen. Talakad tamu para king panalangin ding malda. Tutuki king alimbawa ning Nuan a Birhen Maria, pupurian ampon pasalamatan taya ing Dios Ibpa, uling ibat king labis-labis nang ganaka, binie ne kekatamu ing Anak nang bugtung, antimong talapangabus at talapagligtas tamu. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Papa i Leo, ding obispu ning banal a kapulungan kawangis nang Maria, makiramdam la king amanu ning Dios at gawan da ing sablang agyu ra bang mikalat ya. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding ima, tangalan de ing Nuan a Birhen Maria, antimong tune pagsakdalan, ampong panibatan ning kapanayan, karing pinandit ning kapagsubukan, ampong kasakitan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Bang kapamilatan ning pamiparangal tamu king Nuan a Birhen Maria, karing bie ampong pibale-bale tamu, lalu tamung milapit kang Jesus a Anak na. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Bang king kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Birhen Maria, ding pakakalulu, mayayalapitan, ampong mayalipus ta mitimawa la ibat king makalunus dang kabilian, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding meangu na bie, matanggap na la king pamisamak ding banal, at makapakiabe na la king Nuan a Birhen Maria, king alang anggang kapurian ning Dios, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kambe da ring kekatang kayadwanan at panalangin, ganakan at balikdan tala naman ding pekapasalamatan tamung grasya kaniting daratang a Kapaskuan. O Ibpa ming atsu banua, pasalamat kami para king mensahe ning kapayapan a yatad ning Nuan a Birhen Maria king magulu ming yatu. Ibie mu ing saup a kailangan mi aldo-aldo, ban maging tapat kami keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, kambe ning kapanaligan mi king lugud mu, lalapit kami king banal a altar mu, kambe dareting yayampang mi. Linisan mu kami king grasya mu, ba kaming maging dalise kareti muring banal a misteryo a gagampanan mi king kapanyamban keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud at maganaka, pauli ning misteryo ning Indung Birhen, ibat king matuang kasalang, miras kekami ing kasiran, ibat king sepupunan ning Birhen, ning anak nang babai ning Sion, tinubu ne man ing pakabsi kekami king tinape ring anghel, at sinibul ya para karing sablang tau ing kaligtasan ampon kapayapan. Ing grasyang binating na kekaming Eva, binalik na ne man kekaming Maria. Kaya, ing indu ring sablang tau, ing pangaindu meyatbus ibat king kasalanan at ibat king kamatayan. Mibuklat ya ing kalam ning bayung bie, nung nukarin mipalalu ing pamikasala, lalu naman maglapo ing pakalulu na kang Kristong Talapangabus mi. Inya pin naman ikaming manenaya king panyatang na, kambe ring anghel ampon ding banal, ngaming ang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulo at ngana, kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi pung ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, ing kekaming Papa, Florentino at Pasiano, ding kekaming obispo, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal mung balayan. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo a tinupad king mal mung kaburian keka ban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mitmung kapasalamatan, idaun taya king Ibpa ing panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu para karing kalam a labis-labis nang babie kekatamu king aldo-aldo. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan ampong ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. King masayang paralan, idake taya king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. Salvation to those who receive. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing sangkan king dalit kapurian ning Indung Birhen, mapalad tamu itamung ausanan tanggap king kayang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas pia ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Dapat ding espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku pa keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, iti sanang pamanganap mi at pamananggap king sakramentu mu, dagdagan nang lalu ing sikanan mi, ban king panyatang ning Talapangabus mi, matampa mi yang salubungan karing dapat a mayap, at pangaintulirang tanggapan kaya ing ablas ning kanwanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas abak ding makatuki ila ring king Barrio Santa Ines. Ding makatutuk naman itang 7:30 PM ila ring Parish Media Ministry of Good Shepherd Parish Choir. Maragul a kapasalamatan ing ipayabut mi karing migdaun kaniting aldo. Ding Legion of Mary, Regina Apostolorum Presidium, at Divina Pastora Chamber Choir. Dakal, palakpakan tala pu. Nung atin kong grasyang pasalamatan at pagpasikat kaniting banua, yapin ing grasya na ning parokya, ing parokya na ning Mayap a Pastul. Ika, nanu ing keka? Nanu ing kekang sangkan ning Magnificat? Agkatan na katamu ning kapitung aldo, pansitan la reti. E ka makapag-Magnificat nung e mu akakit ing kekang kanwanan, ing kekang grasyang tinggap. At e mu apagpasikat ing e mu pasalamatan. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu, pasalamatan at pagpasikat yu ing kayapan ning Ginu. Salamat king Dios. Grasyang bie kekongan.